Thang ni phai krep clear ni Inghan adong Sertalin karcho mati Ingdeng phokep ke chok arani mesen ingsam jin pen ke talon padukpon. Bangso rong Lumbajong constituency ke parlo langkai jana hawar Inghan adong kangbura be arong pharuk resir kebra troksi kebra pli aningkan pen rong chukimsi pining surihini ro engkora pli asengkanan ke Ingdeng phokep mati Sertalin angdeng an nanglilu. Laso pena jok Sertalin karcho mai padukpon lo. Inghan adong Development Committee Maipu Jona Singh Bepen Mai Chari Ponsi Mai ke phalam the Kongchun Bang Kolom Singh Bepen Parjupon Lapente Inghan adong rongasar lapen rongarat akar inai longle pota nang pivek nang ji pupen pinpura lomate memorandum setami Karbiang Autonomous Council MSC riding pajerdun Sonsi labang so mayalong aluhi sarpo man pen local MSC Johnny Timung Papangjang aluhi Biswa Joti Teron Kongchun Bang Karbilo Charlie Song Chopha aluhi VDC Chairman John Hanse LYT Kongchun Bang Harsing Hanse Rada Cyclem Bang Rajesh Teron Bidya Terang Rongasar Inghanadong Golap Chandra Be Anparta Penangan Akaprek Rongasar Lapen Rongaradatum Chitongdun Bangso mayalong aluhi sarpo man peneme si Johnny Timong ahin pen pinpura loki pidona putak longle pata bangke ke palong weg ji aphan ke un an pen ke bor ipon pupasi lamcha pitekang Lon bangso be algo bangso rong ni kan phokep kalona no kini dilipan memorandum na pidona na rong pen ke alang itu longle pota ni kasi wildlife area angke puri dong di sendiri lang tu dong di longle pota pi un adim mate wildlife puri pun dele pani lipat 100% ni pani pota kalau ipan ni pan boy dum anti ko betul ko si di lang tak kan towar pui tami lapang ke padhe pontang lo towar tami rabjin pen towar tami nang kita Inghan adong kangbura biarong maso Sertalin kecok akadau kajulo kasi pini tarik Kripli February 2024 an Inghan adong kangbura biarong Sertalin kecok arani kasi pini labang so mai along ini tum MSC akhai jung timing same na chetong no kasi hala alang ni phang same labang so mai long chetong thekot ini tum laso Sertalin katalon na committee hin kana lang pastamit suru party ka kasi alang li hola solong ningje tikang lo je ladak langkajan na arat apan mate handonga arat apan alang li kota ki pansi mathalu lapen alang li si ningje ladaka abangke jongsi wildlife kali pulote alang li kota tipu si laso mai long dikan kasi nili tumpen kat Council of Han so kachunung ri kang tung man de kepachun kang tung bang gelalo bini 14 February 2024 ani la Sertalin katalon ke mani matha bongwong mani kason lo inut matha bongwong ba mani la so arong mani ningkam dulu kacepak lahnya phanle la so katalon kalilu News Report Karbiang Long Live